Salute à tutti! Salute Stefanu, cumu và stamane? Salute, và bè. Bon, in forma per sta festa di a lingua. Simu pronti. Bon, à u studiu, à u studiu Arcipelagu, simu quì, in Bastia, quartieru di Annunziata, è per quelli chì volenu scopre u studiu, pudete vene è visitallu, hè apertu. Eccu, dunque ci campemu. Allora, oghje emu à parlà di cantu è di storia. È cantà duie canzone chì ammentanu a storia. Allora, hè vera chì u cantu corsu hè pienu à canzone chì ammentanu a storia attraversu sia i so persunaghji chì anu marcatu u so tempu, canzone nant'à Paoli, nant'à Sampieru, nant'à Sambucucciu, inni chì ammentanu a storia, è po dopu canzone chì ammentanu dinù, d'un periodu più cuntempuraneu, e guerre, quella di 14, quella di 40, a Resistenza, è po dinù una storia più vicina à noi, quella di l'anni 70, 80, cù canti chì ammentanu evenimenti qualchì volta tragichi è qualchì volta più felici. Dunque, emu sceltu di cantà duie canzone, una interpretata da Ghjuvan Paulu Poletti, ind'è Canta u Populu Corsu, ghjè Surella d'Irlanda. Allora, quì simu in i tempi chì a Corsica cunnosce evenimenti tragichi è chì a Corsica, attraversu u cantu è ancu attraversu e so relazione ch'ella pò avè cù sti paesi chì soffrenu di u listessu male, dedicheghja una canzona à l'Irlanda, una surella chì cunnosce i listessi guai. Oghje sì tù, Stefanu. L'emu cantata tante, tante volte. L'emu cantata tante volte, l'emu arregistrata dinù cù Ghjuvan Paulu, à l'epica. Surella d'Irlanda. Allez, a ci femu. A ci femu, allez. S'hè infiarata la mio rima, chì n'aghju tamanta pena, hè scritta nant'à u ghjurnale a disgrazia chì ti mena. Ti custigheghja l'inglese chì ti stringhje a catena, surella d'Irlanda, surella d'Irlanda. Sò figliola di sta terra è aghju listessa sorte, a mio prigione hè francese è mute sò le so porte. È l'ordine culuniale mi hà cundannata à morte, surella d'Irlanda, surella d'Irlanda. E to notte sò di sangue è ammantate d'oru, quandu ghjunghje a mitraglia, quale ch'ùn si sente solu? Una sera in Bastia m'anu pigliatu un figliolu, surella d'Irlanda, surella d'Irlanda. Paura ùn ne cunniscia, chì figliolu era d'onore, ma quandu l'anu travatu, s'hè strappatu lu mio core. Ma francheraghju lu mare per sparghje lu mio terrore, surella d'Irlanda, surella d'Irlanda. Un ghjornu ci scriveremu, quandu a pace turnerà, quandu a mente serà sciolta, per pudecci abbraccià. È stu mondu d'inghjustizia, chjurgu ch'ellu stancerà, surella d'Irlanda, surella d'Irlanda. Eccu, una bella canzona. Astru, chì bella. Eccu. Dunque, a chjama, un chjama è rispondi trà a Corsica è l'Irlanda. Allora, avà, amminteremu un persunagiu, un persunagiu chì i Corsi anu fattu soiu, ghjè Cristofanu Culombu. Allora, hè vera chì si dice ch'ellu seria natu in Calvi, d'altronde quand'è vo ghjunghjite in Calvi, cità di Cristofanu Culombu, eh? Dunque noi ùn emu micca à andà à dì u cuntrariu, eh? Nò, nò, nò. Ma bon, hè forse natu in Calvi, di parenti genuvesi, dunque stu navigatore, st'omu chì hà scupertu tantu, si pò dì chì, bè, ci avemu una parte ancu noi. Lascemu a legenda. Di st'eredità. Eccu. Dunque, è ciò chì hè interessante hè chì stu persunagiu hà alimentatu l'imaginariu di i Corsi è chì hà alimentatu a canzona. Patriziu Croce n'hà fattu una canzona cantata da i Chjami Aghjalesi, assai famosa, assai cunnisciuta, chì si chjama Culombu, è chì no avemu da cantà avà. Partianu e grande nave à vugà sopra lu mare luntanu. Era u seculu di l'oru, per seculà seculoru cristianu. In lu portu si cantava è lu ventu scuzzulava le fune. Era gioia è allegria in lu vinu chì curria à fiume. S'imbuffavanu le vele, fatte di le forte tele di la pena. D'indurama i zitelli di paesi nuvelli da pane. Tunavanu li cannoni da sopra li muraglioni è lu molu. In la vechja citadella singhjuzzava ogni zitella in dolu. È le donne più avvezze si spartianu carezze è danari contru un solu di speranza in l'ochji di la partenza di marinari. Furesteru in stu mare, senza tituli nè terra, l'esiliatu, lascendu l'isula bella in l'ochji di l'Isabella innamuratu. Chì ci purterà la storia, s'ellu ùn hè fume di gloria passata? M'arricordu una regina ind'un castellu pianghjia u so innamuratu. M'arricordu una regina ind'un castellu pianghjia u so innamuratu. Bon, l'emu accurtata appena, chì hè longa, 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 eh. S'è n'emu à fà u viaghju cun Cristofanu Culombu, ùn ci ne surtimu più. Hè appena longu u viaghju. Eccu, allora, era un picculu passu di a nostra storia, una storia cumplessa, una storia fatta di tante cose, di tanti passi, di tante canzone, è di tante canzone, dunque a canzona chì vene à puntellà stu tempu di a storia, è cù a canzona hè un piacè perchè sta storia l'amparemu è a ritenimu ancu megliu. Iè. Dunque cuntinuemu à cantà è cuntinuemu à cantà a nostra storia. Eccu, per oghje hè finita, dunque apprunteremu un'antra stonda, annant'à u mitu è a canzona. D'accordu. Eccu, stè. Bona ghjurnata, bona festa di a lingua à tutti è cuntinuate à cantà. À vedeci à tutti.